Widołka. Roz czasu jeden młody człowiek, jeden Karlus, przyszedł ku swojemu majstrowi i tak deczko opaternie powiedział: Majster, powiedzieliście mi, co bych powtarzał każdy dzień i że przyjmą uciecha, radość do swojego życia. Powtarzam te zdanie pora razy każdy dzień, a tej uciechy, tej radości szczycy jednym cienkiem mi brakuje w tym moim życiu. Furt jeżech niczyi, jeżech samotny, cóż też to mam dalszy robić? Ten majster po milcząsku położył przed tym Karlusem 3 dingsy: widełka, becherek i świecka. Rzeknij mi, wtory ze tych dingsów wybierasz, poprosił majster. Ano, wybieram widełka, odrzeknął ten istny. No to rzeknij to 5 razy zarają. Wybieram widełka, wybieram widełka, wybieram widełka, wybieram widełka, wybieram widełka. Zgodliwie odrzeknął ten Karlus, ten sztyft tego mądroka majstra. Dziś, chłopie, powiedział ten majster, ten wajzer, możesz powtarzać i 1 000 000 razy każdy dzień, co wybierasz widełka, ale od tego powtarzaniu ta widełka nie znajdzie się we twoim posiadaniu. Musisz wyciągnąć graca i wziąć ją. Eugen z Pnioków.